ootab veel siis Kristjan Kattuse avavilet ja siis saab see esiliiga kaheksanda vooru kohtumine alguse. Koora alustab, pall hetkel Henri välja käes, kindlasti temast jõuame siin kohtumise vältel rohelisele särgile. Oliver Niit. Niidu pall on alla päris hea ja sealt pääseb ka Ustritski. Shane. Ustritski jookseb läbi. Kastis, seal on ohtlik. Shane lööb ja lööb üle värava. Kui selline võistkond siis kokku moodustati ja vaatame ära selle olukorra. Siin on ohtlik ja välja. Hästi kõigutab seal ja meeste vahel nüüd näitab välja oma tehnikat. Lööb seal peale ka ja ei lähe palju mööda. Järva palli taga. Tuleb pall alla ka ja pääseb sealt Flora täitsa löögile. Spaskotsi klaarib seal kuidagi puusaga. Aga igates hetkele pall Kohtla-Järvele tagumisse posti. Hea pall tuleb sealt ja pääseb. Tõrjaga nii-öelda sellise pehmega tõrje ka siin otsa. Ja nõnda ongi läinud, aga vaatame nüüd, kas see muster siin muutub ja jätkub Trafkin hea mäng ja Trafkin veel, kas seal tõesti seal hetkel tegutsemas Nikolai Martšuk ja välja Senimaani seal haavul hakkumas kui Shane minemas rohkem usaldama siit Kuraksin ja Paskotsi tundmas ennast ka juba vaikselt poolkaitsena, annab palli Hussar hästi vahel, et alustame kaitseliini paremalt. Kristo Hussar, Maksim Paskotsi, Ralf Sander Suvinõmm keskaitses ja vaatame nüüd, kas välja pääseb sealt löögile, vasakuga lööb ja Trafkin püüab. Fedotov, kas ootab sealt Hussar ära, ootab. Hussar hästi minema sinna kasti suunas, seal paju natukene riskeerib ka. Aleksandr Illin, vaatame, kelle nad sealt välja vahetuvad, kas näiteks Fedotovi päev siin lõpeb või... iseseisvatel klubidel. Toffer hetkel võtab maha Järve mängi, aga ütleb kohtunik Kattus, et kõik määrustab ärane. Ja selle viie lisaminutiga saabki see mäng otsa. Nii et 0-0 viik, et see Flora U21 kohtu Järve võtta Järve vastu.